Malɛ cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Canɛ ben kä Sabbath School nyɔk. Monday la ruac kɔn thi̱n, ŋuɔ̱t kɔn kä God love and justice, or God of love and God of justice. Jɛn ruac kɔn thi̱n kä jɛn quarter ɛmɛ. Ɛn walɛ te kɔn kɛ lesson in wäliɛn. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö i̱ quarter dan la wek kɛ 13 lessons. So ɛn täämɛ canɛ cop kä lesson in, sorry, kä lesson in wäliɛn kä out of 13. So canɛ dɔɔk kɛ juɔk in da̱ŋ diɔ̱k bi quarter ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. I hope canɛ tekɛ mi canɛ naŋ out of this. Ɛn lesson in wäliɛn ɛmɛ ruacɛ kɛ the rule of war. Kɛ cɛ gɔ̱r gal the rule of engagement. You know, rɛy ko̱ri diaal tin tɛɛr kɛ, especially ko̱ri tin tɛɛr ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ täämɛ la tekɛ ŋuɔ̱t ti la yiath kɛ piny. First of all, ŋuɔ̱t ti la yiath kɛ piny kɛ ti cɔal i̱ prisoners of wars. Ɛn ɣöö mi ca naath mi ca kɛ käp ko̱r ba kɛ cieŋ i̱ di̱i̱t i̱. Wal kɛ mi na la käp kɛ raan ba torture, ba cieŋ i̱ jek and all that. But mi ji̱n wec mi käp ŋuɔ̱t kiɛ ji̱n wec mi honest mi lät kɛ cuɔ̱ŋ ran. Mi cieŋ ci na käp ko̱r wa cikɛ bä ben cieŋ i̱ jek, cikɛ bä ben torture. Ɛ rule kɛl nɔmɔ ɛ international one kä international law. Rule in dɔ̱ŋ rɛy ko̱r kä ko̱r tin nyieny kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö cäŋ cia rɔ̱dun lo̱k cɛ ŋu yɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Ba lar ɛn ɣöö thilɛ dee cɔal ɛ weapon of mass destruction ti bia use. Ala bä cia wee bä bok kɛ mac mi bi nɛy diaal näk. Nɔnɔ lot nɔ target du bä bɛ yik a target mi nyieny ni ji̱n kɛ jiɛcni. Ɛmɛ jɛn mɛ yet kɛn ɛmɔ la bä rɛy ko̱r wä lar kɛ jɛ ji̱n ci caap cikɛ bä bok, ci caap cikɛ bä näk. Ɛ rule kɛl nɔmɔ rɛy ko̱r. Ala bä tekɛ a lot of international laws ti cɔal kɛ tɔ rule of engagement kɛ dee cɔal lɔ rule of war. But why are we talking about this? Ŋu kɔn la ruac kɛ kui̱ kä ti ti kä lat kɔn na Sabbath kä ruac kɔn lat kɔn na ruac Kuɔth? Why? But okay, but mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy ni ti ni can kɛ ruac pakɛ juɔk ɛ wäk canɛ ruac kɛ mi cɔal cosmic conflict kɛ ko̱r rɛy ɣɔaa. Ko̱r ɣɔaa di̱i̱t mɛ canɛ jiäk kɛ ko̱r kä mi jiäk kɛnɛ ko̱r kä mi gɔaa. But rɛy ko̱r mɛ wa ŋot ɛ bä tɛk ɛ ŋuɔ̱t. Nɔnɔ rɛy ko̱r mi ce̱tkɛn mɛ bä tɛk ɛ ŋu, tɛk ɛ ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö tɛk ɛ ŋuɔ̱t canɛ ji̱ pan kä Sunday. Sunday pan canɛ kuën kä ɣöö Daniel gua̱a̱th ɛ tɛk pal kä. Cuɛ tekɛ jääk mi cu Kuoth ɛ jak kä ɣöö bɛ pal Daniel bɛ ɣöö loc. But cuɔ jääk ɛmɔ pen ben ɛ jaak guɛn jiäkni. Cuɔ pen ben kɛn kɛ juɔkni ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Te Daniel lipɔ kä ca min go̱o̱rɛ ku thuŋ jäk kä jɛ ni wal. Ca kɔn kuli jiök di Kuoth ram mi thil ram mi gɛw wi̱cdɛ rɛy bum kädɛ tɛkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thil ram mi dee mi cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ min cɛ lar bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial. Ɛ ni mi tuɔɔkɛ ɛn ɣöö rɛy ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ nɛmɛ. Tekɛ gua̱a̱th mi te thi̱n kä ɣöö ci Kuoth cɛ lua̱ŋdɛ cɛ bɛ use. Cɛ bɛ use kɛɛliw. Ɛnɔnɔ bɛ yik tekɛ mi ci Kuoth ɛ bɛ lɛl, bɛ yik tekɛ mi ci Kuoth ɛ bɛ lath lät. La power, rɛy power, rɛy lua̱ŋ ɛ dee min di̱i̱t. Kɛ ɣöö Kuoth wa tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cäŋ lat ɛn riet kɛɛl lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ liw mɛ tin diaal ɛ a cak mɛn ɛ guɛn jiäkni. Dee kɛn riaw kɛ gua̱a̱th mi duŋ tit. But ram mi tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔ tuɔɔk ɛ di ɛn ɣöö bɛ raan jak. Kä bɛ ram min cɛ jak ba pin ɣöö bɛ wä guäth in wɛɛ thi̱n ɛ ram mi thil lua̱ŋ. Ca wee there are some laws, there are some rule of engagement guamɛnɛ te te rɛy ko̱r ruac kɔn kɛ jɛ mɛ. Well, kä Monday ruac kɔn thi̱n, ruac kɔn kɛ Dragon of Revelation kiɛ nyaŋ in ti bɔk in cɔal i̱ Nyuuth. Ɛŋu mi la nyaŋ guamɛ? Ɛ nyaŋ la ti yiër ci mi la nɛn kɔn nyaŋ la ji̱l yiër ɔ kiɛ ŋu cɔl Bible ɛ nyaŋ guamɛ? Guamɛ ca kɔn jiök i̱di ɛ? Ɛn ko̱r rɛy ɣɔaa ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ wa nɛn kɔn ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram min jɔc thi̱n la ram min te gɛ̈m in di̱t kɛ Kuoth kä mɛt ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ca wee nyin thɔl ɛ wal min cɔal kɛ i̱ nyaŋ min ca gɔ̱r rɛy bɔk in cɔal kɛ i̱ Nyuuth min cɔal kɛ guɛn jiäkni. Mi lut ni wä jɔc ɛn täämɛ ram min mɛt ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kä ram min tɛɛr ko̱r kɛ Kuoth kɛ ɣöö mi cɔal kɛ jɛ oppose. Kɛ nhiamɛ cuɔnɛ jɛ bä laŋ yɛr kɛ ko̱r mäcni la bä la ba nɛn kɛn tɛkɛ mi tuɔɔk. Nɔnɔ ci ruac Kuɔth kɔn jiök ɛ ko̱r mɛ ɛ ko̱r cäri. Nɔnɔ ci na nyieeny kɛn ɛ tekɛ ri̱ŋ kɛn riɛm. Nɔnɔ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ jɛ rɛy lo̱cni kɔn. Kä puc tin bäk raar rɛy lo̱cni kɔn kɛ kɛn ni kua ti diaal kuan lɛ bä nɛn di rɛy wa̱a̱ ti kɛn ku kɔn kɛ lɛ tuɔk. Kɛ ɣöö bi raan nɛy ti kɔŋ wi̱i̱ yuan mac. Cä rɔ tuɔk gua̱a̱m dɔ̱ŋ tuɔk rɔ ni rɛy cärä dumi ca mɛt kɛ mɛ ca nyɔt ɛ jiɛk. Then ɛn jɛn bi kulɛ jiɛn bi mac ri bi ɛ gua̱a̱th bi ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ wä duac mac. So the physical manifestations of that war tuɔɔk kɛ kɛ ti kɔn wä kɔn bä lat, but ko̱r tuɔɔk ni rɛy lo̱cni kɔn kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ tuɔɔk ni kɛ ɣöö min gɔaa ci Kuoth Nhial a lat tɛk mi dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ yath piny mi nyuur kɛ ɣöö bɛ min ci Kuoth Nhial a lat i̱ bɛ yar. Ɛnɔnɔ banɛ kulɛ bä nɛn ni kɛ based on our action. But ko̱r tuɔɔk rɛy cäri kɔn tuɔɔk rɛy lo̱cni kɔn kɛ nhiam. But ram min mɔ guɛn tɛ̈r in di̱t ni jɛn. Min ku nɛy ni kɔŋ lɛ cuɔm rɛy ko̱r. Ca wä nyɛ ram ca gɔ̱a̱r kɔn kä Nyuuth cio̱k kä 12, bäth in 9diɛn ca lar, and the great dragon was thrown down, the serpent of old, who is called the devil and Satan, who deceived the whole world, and he was thrown down to the earth, and his angels were thrown down with him. Ca wä kä nyaŋ in di̱t kɛ jɛ ni jɛ kuɛn kɛ thoŋ Nuɔrɛ wä yɛr mɛ takɛ cäŋ takɛ bok Nyuuth 12 bäth in 9diɛn cɛ lar nɛ. Kä cuɔ nyaŋ in di̱i̱t yuɔr piny mi la thɔl ëë wal in cɔal kɛ i̱ gua̱n jiäkni kiɛ Satan. Mëë ci ɣɔw kɛɛliw mɛt cua jɛ yuɔr piny kɛnɛ jaakɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ ɛ ruac kɔn kɛ ram mëë ci ɣɔw kɛɛliw mɛt ca nyuɔth kɔn in tämɛ ɛn ɣöö thɔl ɛ di̱i̱t ɛmɔ. But mi kui̱n kɔn kä Revelation chapter 13 ɛ wa dee kɔn rɔ da̱ŋ thiec. Luaŋ bum ɛ gua̱n jiäkni wɛ räth ni nikä. Mä ruac kɔn kɛ the extent of dragon jurisdiction. Okay, ɛn tämɛ mä ya i̱ jakä ja̱c kiɛ ca i̱ jakä kuäär gua̱a̱m dɔ̱ŋ la tɛkɛ pek luaŋ ɛ dumi la ka̱m kɛ ji̱. Especially mi ji̱n district ja̱c kiɛ mi ji̱n ŋu gua̱n jiäkni bɔ. Rɛy ko̱r di̱i̱t ɛmɛ wa tɛkɛ luaŋ mi ca palɛ. Tɛkɛ luaŋ mi ci Kuoth ɛ palɛ. Ko puc jɛn thil ram mi tɛkɛ luaŋ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni ɛn gua̱n jiäkni. Ɛn ni mi ɛ Kuoth ci ɛ palɛ mɔ. Luaŋ in ca pal gua̱n jiäkni. Cɛ wä use kɛ duɔɔp kä ɣöö bɛ go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr, bi tɛɛr ni jɛn kɛ Kuoth kɛ pek luaŋ mi ca ka̱m. But canɛ jɛ guic ɛn ɣöö ɛ pek luaŋ mi ni̱n di ca ka̱m gua̱n jiäkni mɔ. Canɛ kuɛn kä Nyuuth cio̱k ɛ 13, bäth 1 ɛ wä kä bäth in 8diɛn. Nyuuth cio̱k ɛ 13 bäth 1 ɛ wä kä bäth in 8diɛn cɛ lar nɛ. Kä cu nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy litdä thuɔ̱k baar. Kä cu nyaŋ, okay. Ley mi päl raar baar. Kä cua ley mi käny raar baar nɛn. Tɛkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ 10, kä tɛkɛ wäth da̱ŋ bärɔw. Kä tëë kuɔm ni kuäärä da̱ŋ 10 tuɔ̱ŋ ni kɛ, kɛnɛ wäth ni kɛ. Ti cot mi kueth Kuoth thi̱n. Kä cät ley in cä nɛn kɛ kuac. Cät ciökɛ kɛ ciök nyak ku dhuny. Kä cät thokdɛ kɛ thok luɔny. Cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärädɛ kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Kä wi̱c lɛ̈ɛ̈ kɛl cätdɛ kɛ mi tɛɛkɛ buɔ̱t mi ci jɛ näk. Kä ca buɔ̱tdɛ in no̱o̱ŋ jɛ lia̱a̱ ca kä gɔaa. Kä cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ga̱a̱c kɛ ley kä cukɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu kɛn nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ ka̱m ley. Kä cukɛ ley pal wäkɛ i̱ ɛŋa mi ce̱tkɛ ley kä ɛŋa mi dee nyieny kɛ jɛ. Kä cua ley moc kɛ thok mi ruac liakä mi kuethä Kuoth. Kä ca jɛ pal buɔ̱m kɛ päth ti jiɛn da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ rɛw. Cuɛ thokdɛ lɛp kɛ ɣöö i̱ bɛ Kuoth kueth. Kuethɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th cieŋädɛ. Ɛ la tin ciaŋ kɛ nhial. Kä ɛnɔ cua jɛ pal ɣöö i̱ bɛ ko̱r tɛr kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kä bɛ kɛ tiam. Ca jɛ ka̱m buɔ̱m wi̱i̱ thukni dueli diaal kɛ naath kɛnɛ ji̱ thukni kɛ do̱r diaal. Kä bi ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal, nɛy diaal tin ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk kɛ ɣɔaa rɛy warɛgak kä tekä. Ruath diaal in ca ŋot. Gɔaa, ɛŋu ci ruac Kuɔth inyuɔth kɔn ɛ gɔaa mɔ la pek luaŋ ɛ gua̱n jiäkni. Luaŋ gua̱n jiäkni wa cɛ räth rɛy dori diaal, rɛy thukni diaal. That mean in any language ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Thilɛ gua̱a̱th ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ mi ken luaŋ gua̱n jiäkni kɛnɛ cop thi̱n. Ɛ nyɔ point ni cu kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ ɛ ɣöö ca lar ɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ. I mean cɛ kɛ luaŋ mi ca palɛ. Kä ɣöö jɛn ɛ bɛ ko̱r tɛɛr kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kä kɛn bä bɛ kɛ tiam kɛ gua̱a̱mɛ tɔt. Ca muec kɛ gua̱a̱th Gua̱a̱th mɔ ki kɛn bɛ ti diaal tin go̱o̱r lɔcdɛ jɛ bɛ kɛ lat, wa bɛ kɛ lat kɛ jɛ. So gua̱n jiäkni te mɛ ca nyuɔ̱th kɔn rɛy bok ɛmɛ. Ɛn ɣöö ɛn jɛ ram mi tɛɛr ko̱o̱r kɛ Kuoth. Tɛɛr ko̱o̱r kɛ Kuoth, kä tɛɛr ko̱o̱r kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy. Kä ca lar di, ɛ? Tɛɛr in tɛɛr ni ko̱o̱r. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ banɛ nyaŋ in tekɛ tuɔ̱ŋ ti di̱t kɛ ŋu kɛ ŋu la gua̱n jiäkni puɔ̱nynɛ banɛ jɛ ben nɛn waŋdan ala bä camɛ naath kä näk kɛ naath kä lät naath kä te jiäk. Ca wee cɛ luaŋdɛ cɛ ka̱m ram mi tekɛ luaŋ. Cɛ kuan a lar kua̱r wee muɔ̱ɔ̱n tin ca cɔl jet kɛ ley ni ku kɔn kɛ lɛ lat täämɛ bɛ lɛ ce̱tkɛ kuac lɛt bɛ lɛ ce̱tkɛ ŋu. Ca wä ti kɔn diaal kɛ kua̱r wee muɔ̱ɔ̱n tin ci gua̱n jiäkni cɛ luaŋdɛ cɛ ka̱m kɛ. Kɛ nɛy tin cɛ ka̱m luaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ gua̱n jiäkni bikɛ nɛ Kuɔth ku yak. Cɛ täämɛ kuan a lar in ko̱r ti tuɔk rɛy ɣɔaa ti. For example, I don't know, you might disagree with me. Kɛ min tuɔɔk dhɔr mɛ yet kɛ ala Gaza. Guɛynɛ Gaza. Cu bi car kɛ ɣöö ji̱ ram mi guɛn ŋäthä bi dɔ̱ŋ bi ji̱ Israel bikɛ support. But guɛynɛ cuɔ yɛ cuc kɛ gaat kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Guiy jɛ mi yɛ Jesus ti dhɔr in cɔal kɛ Israel kɛ jɛn gua̱a̱th nan derɛ gaat dee kɛ nɛn cuc kɛ jɛn cuɔc mɛ yet kɛ jɛn cuɔc yɛ cuc kɛ kɛ. Juɔc kɛ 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 dɔɔr ba rɔ diɛn bar gua̱a̱ ba kɛ wä nyɔk kɛ juɔc ca dhɔr kɛ liw ca däk kɛ cɛ thuɔk. Wär wi̱i̱ni ti kɔŋ wär rolan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wär rolan kɔn nɛy ni kɔŋ di la South Sudanese bä. Dee la mama ram mama raan Kuɔth. Dee na jakä cuc kɛ jɛn cuɔc in cuc kɛ naath ɛn tämɛ. No. Ciaŋ Kuɔth kɛn liw ni jɛn ɣöö bi nɛy diaal bikɛ cieŋ malä kä bikɛ cieŋ kɛ tɛth lɔaac. Kä jiök Kuoth naath ɛn ɣöö mɔ guic ji̱ dee lät kä ji̱ mɔ ɛn jɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee lät kä nɛy ni kɔŋ. Kɛ ɣöö thil ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ puɔ̱ny ni lät kä mi jiääk la go̱o̱r nɛy diaal ɣöö dee te ni tɛth lɔaac kä jɛ kä dee ri jiäk ni tin gɔw ni kɛn. Go̱o̱r Kuoth Nhial bä kɛn ti ce̱tkɛ ɛn tɔ̱ kɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee lät kä naath. But kɛn tɔ diaal tɔ̱ lo̱k gua̱n jiäkni kɛ. Lo̱k gua̱n jiäkni kɛ. Nɛy diaal ɛn ci gua̱n jiäkni ɛ ka̱m luaŋdɛ la̱tdiɛn ɛn walɛ ni ɣöö go̱o̱rkɛ ni riɛm lo̱nyɛ na cuc ni ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔalɛ jɛ ni ciaŋ kɛ juath kɛ wiee mi di̱i̱t kɛ buaath kɛnɛ tɔ kɔŋ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö cɛ na ka̱m di lɔaac mi go̱o̱rkɛ kɛ kuäär kä go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi na rɔ̱diɛn näk ni ciaŋ ni ciaŋ. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ lät Kuɔth. Ciɛ Kuoth mi duäc ni naath kɛ kui̱ dueerikiɛn. Ɛ nɛy tin ci gua̱n jiäkni kɛ ka̱m lua̱ŋ kä ɣöö ba naath ba kɛ yak kɛ kɛn kɛ ta̱a̱ cieŋädiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɛn ni ta̱a̱ mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö nyɛn ɛ kac kɛ gua̱n jiäkni raar. Ɛnɔnɔ. So mi lot ni ɣöö ɛn täämɛ wa gua̱n jiäkni cɛ lua̱ŋdɛ cɛ ka̱m kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n. Kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n ku kɛn naath lɛ yak. Ba ca lar ɛn ɣöö nɛy ti te ca kɛ ka̱m lua̱ŋ kä ɣöö ba nɛ Kuɔth ba kɛ cuc ɛ kɛn. Mɛt kɛn tin lua̱ŋ kɛ mɛt ɛ kɛn. Kɛ ruacni kä ruac in ruac kɛ kɛ. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ liak mi di̱i̱t mi kap rɔ̱diɛn wi̱i̱ nɛɛni diaal. Kɛn kɛ rɔ̱diɛn la kap wi̱i̱ naath kɛ rɔ bä. Ɛ wa kɛn ni ca rɔ̱diɛn kap ni nhial ala bä kueth kɛ ni Kuoth ala bä cup kɛn ni ɣöö dee kɛn Kuoth dhɔt. Tha̱a̱ŋkiɛn ba lar i̱ thikɛ ɣöö Kuoth. Tha̱a̱ŋkiɛn ba lar ni a ɣɔt ruac ala bä kueth kɛ ni Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛn ɣöö mi cɔl raan rɔɔdɛ dee raa Kuoth bä cɔal kɛ jɛ nɔmɔ ɣöö kueth ni Kuoth. Mi cɔl mi nyun nyun rɔ mi tuäk mi ca ŋo̱ŋ ni rɛy rɛy yiëë mi kulɛ tëk mi bi li̱w run kä cɔl rɔɔdɛ yɛ Kuoth. Kuoth mi cɔal kɛ mi Kuoth mi do̱raar kä rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ram mi jiääk mi cɔl rɔɔdɛ dee raa Kuoth cär mi yɛ pa̱a̱r rɔɔdɛ Kuoth. Kä Kuoth cɛ ce̱tkɛ kɔn. Rɛy gɔɔyädɛ, rɛy majesty kädɛ, rɛy power kädɛ, rɛy lätni diaal tin cɛ la̱t thil kɔn päär kɛ Kuoth. Mi cɔl raan rɔɔdɛ Kuoth in walɛ cɔal kɛ jɛ i̱ kueth ni Kuoth. Ɛnɔnɔ. So kɛn i̱ diaal in ca ka̱m lua̱ŋ bä kɛ ca ka̱m lua̱ŋ mi ce̱tkɛ nɔ guic kɛn rɔɔdiɛn ɛn ɣöö lua̱ŋ in tekɛ kɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee te wi̱i̱diɛn kɛn pua̱nykiɛn ro̱ŋ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ka lɛŋu dee ka Kuoth. So kɛ kɛn tin canɛ go̱o̱r canɛ la̱t in täämɛ. Ɛn ɣöö ca la̱t kɔn ɛn ɣöö di duŋdi ɣöö gua̱a̱th in ca ka̱m kɛ wa gua̱a̱th mi tɔt canɛ kuën kä Nyuuth. Nyuuth cio̱k kä 12 bäth kä 12 ɛn ɣöö lɔcdan ci jiɛk bä. Ɛnɔnɔ kɛ gua̱a̱th in ca ka̱m gua̱n jiäkni ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ puc bɛ min lät ɛ bɛ la̱t but gua̱a̱th ɛ ben ɛ mi bi luaŋdɛ bɛ thuuk kɛ jɛ. So ca lar i̱ ɛ lo̱ckun tɛth lo̱th nhial kɛnɛ yɛn tin cieŋ rɛydɛ. Kä riɛk akɛ piny kɛnɛ bar kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben piny kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö, excuse me. Sorry, wakä mi ta̱a̱ thony thony. So kä riɛk a kɛ ji̱ piny kɛnɛ bar kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ ben piny kä yɛ kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ i̱ gua̱a̱thdɛ cɛ thia̱k. In other words, ci gua̱a̱th lua̱ŋädɛ cɛ tëë din täämɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k jurisdiction in ca palɛ. Mɛ cupä ni kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ruac mɛ jääk Kuɔth mi cɛ ja̱k kɛn ɣöö ba Daniel ba wä loc bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni kɛ juɔ̱ŋ naŋ diɔ̱k. Tɛni kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ la̱t jääk kɛ bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Tɛni kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath bä bɛ kɛ lɛn la̱t. Tɔ̱tɔ̱ diaal kɛ luaŋ mi ca pal kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱n tɔt kɛ ɣöö bɛ naath mɛt. Kä tekɛ luaŋ bä kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ wä rɛy kumɛ kä bɛ naath bɛ kɛ cieŋ jiäk. Nɔnɔ kɛn tɔ̱ diaal tɔ̱ kɛ dee ni ŋa̱c ni jɛ ɛn ɣöö cikɛ thiak kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ŋäc jɛ kui̱ time dɛ. Bɛ ram mi kɛn luaŋ mɛt bɛ go̱o̱rɛ bɛ cieŋ jiäk. Nɔnɔ. So gua̱n jiäkni ca wa ci Bible lar ca ka̱m 14. 14 kɛ ti cɔal kɛ prophetic month. Nɔnɔ kɛ prophetic month. Jɛn in tɔɔt in go̱o̱r dɔ̱ŋ dee ka̱m kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy ko̱r in ca ka̱m kɔn in ɣöö ko̱r in ca la̱th tekɛ rule. Kɛ rule in ca la̱th in ɣöö kɛn Kuoth kɛnɛ power dɛ kɛnɛ jɛ use kɛ li̱w. Ca gua̱n jiäkni ca moc kɛ power. Mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ power gua̱n jiäkni banɛ jɛ ŋa̱cä. Wanɛ kä gua̱a̱th ɛ ci Yecu ben banɛ jɛ kul ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ tekɛ rule ti ca la̱th in. Kä ram mi go̱o̱r rule ko̱r ɛmɛ kä ra ɛ Kuoth Nhial kä raadɛ. Gua̱n jiäkni ŋot ɛ cɛ rule ko̱r ɛ ca ka̱m ɛ ŋot kɛ cɛ kɛ go̱o̱r kä kɛ gua̱a̱th den. But he's using his time. Kä ɣöö he will do anything min go̱o̱r ɛ bɛ lat, go̱o̱r ɛ jɛ bɛ lat. Example kɛl ci Yecu ben kɛ cäŋ kɛl. Cɛ wut mi ca cieŋ jiäk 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 gua̱n jiäkni cɛ ben jiäk wut ɛmɔ wa cɛ kɛ rɛy naath cɛ päl. Cɛ cieŋ kɛ naath kɛl, cɛ cieŋ kɛl kɛ ji̱ maarä dee ni puɔ̱nydɛ bä cɛ lo̱k la go̱r ni wä dee li̱w. But jɔk ni puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk lia̱a̱. Nhɔk ni wä bɛ raan cuc nɔnɔ ni ciaŋ. Raan wala wan kɛ jɛ ba yɛn ni piny. Kɛ ti yɔal a kalam cini kɛ ciik ti kɔn ni ŋuɔt la put kɛ. Jɛn wa ciɛŋ ni gua̱th kui̱ni. La moc rɔ kɛ pääm bɛ wi̱cdɛ ni mɛ bɛ duec bɛ duec bɛ duec kɛ pääm. Ko bat ŋuɔtdɛ cɛ li̱w. Kä cɛ bɛcdɛ cɛ jek. La bä moc rɔ kɛ buɔt kä ŋuɔtdɛ thilɛ ni jek thi̱n. Ci Yecu ben jek raan cɛ cuc kɛ cuɔ̱c mi dit. Mɛ cɛ go̱r ɛn wä bɛ jɔk in di̱i̱t jɔk tin te puɔ̱nydɛ bɛ kɛ ka̱m raar kɛn diaal. Cɛ can wä bi raar mɔ bɛ duɔth rɛy malkä. Ci gua̱n jiäkni cɛ Yecu cɛ thiec. Cikɛ tekɛ luk, cikɛ luk jiath piny. Kä ɣöö ji̱n Yecu gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t ɛŋu go̱o̱ri mɔ kä kɔ? Ala bä ji̱n go̱o̱ri wä bi nɛy däk ɛ ken gua̱a̱th ni ben. You see that? Ɛn ɣöö tekɛ rule ŋäc gua̱n jiäkni jɛ ɛn ɣöö tekɛ gua̱a̱th mi bi gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ŋäc jɛ tekɛ gua̱a̱th mi cɛ guic ɣöö ci Yecu diɛl ɛ cɛ guic cɛ Yecu läŋ ɣɔ̱ kɛ kɛ ŋäc jɛ cɛ rule i̱ ko̱r bä cɛ kɛ töl. Te Yecu kɛ luaŋ täämɛ ɣöö dee däk kɛ ɣöö cɛ rul i̱ cɛ kɛ lɛt i̱ cɛ kɛ bäl. Nɔnɔ cɛ raan cɛ wä cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ actor min gua̱a̱th in dɔ̱ŋ ca ka̱mɛ. Ca allow puc raan cɛ kɛ mi kuɔn la gua̱n jiäkni kuan ca allow rɛy cɛ ri kɔn rɛy cieŋ ni kɔn. Duŋni bɛ kɔn mi cieŋ ciaŋ in jiäk in te kɔn. Ci kɔn rɔ dan luäŋ kɛ ɣöö den dan kuɛk. Rɛy kä min canɛ cual thi̱n cɛ mëë ci Adam kɛ Eve ca cual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn. Thil kɔn luaŋ kɛ ɣöö banɛ nyɔk kɛ juɔc raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ täämɛ. Ɛni mi ba kɔn ben luäk kɛ tet. Cɛ mi janɛ jɛ kä Monday jäkä dan ca ben luäk ni jɛ. A ram mi dɔ̱ŋ ɛn jɛn bɛ message Kuɔth bɛ kul ben bɛ kul cop kä Daniel kɛ jɛ mɔ. Mäni rɛy ko̱r di̱i̱t ɛmɛ thil kɔn luaŋ kɔn naath kä ɣöö banɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ jakä banɛ kɛ luaŋ kɛ juɔc raar. But banɛ yi̱k thiec kä ɣöö banɛ yal ŋu banɛ luäk banɛ jɛ thiec. Ɛnɔnɔ kä ɣöö ba kɔn ben luäk ji̱ ko̱r cɛ wut dee ca luäk. Mëë ca luäk kɛn kun dhɔaŋ ni tëë ca lath rɛydiɛn. Cuɛ go̱r cuɛ kɛ ɣöö muɔc kɛn diaal ko̱r ram mi nhɔk rɛydɛ ni da̱k. Mi ŋuan jɛ allow rɛy cieŋ ni kɔn bɛ kɔn däk ɛ kui̱ kä bɛ kɔn cieŋ ɛ jiäk. Ɛn jɛ nɔmɔ la tɛth lɔaac kä jɛ mɔ. But tɛth lɔaac Kuɔth Nhial ɣöö bɛ kɔn nɛn tɛth lɔaacdan. Ɛn kam ni Kuoth liak mi cäŋ yar kɛ ciöt Kuɔth ɛlɔ̱ŋ walɛ gua̱n jiäkni. Canɛ lät gua̱n jiäkni canɛ kɛ ŋic rɛy lesson ni ti̱ti̱. Ɛn ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ lat dee cɛ kam kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cäŋ tɛk ti jiäk ti lat kɛ kɔn ɛ kua̱r kɔn ɛ täämɛ cuanɛ bä lat ni kɛ ɣöö kua̱r diaal kuany kɛ Kuoth. Kua̱r diaal a puc kuany kɛ Kuoth duŋdɛ ɣöö kua̱r diaal ŋuan ni nɛy tin ca gua̱n jiäkni ca kɛ col rɛydiɛn. Lätkiɛn ti lätkɛn kɛ ciɛ lät ti ci Kuoth kɛ ordain ɛn ɣöö wiaa latdɛ kɛ kɛ nɛɛkun. Mi tekɛ kuäär mi cuc nɛɛkɛ walɛ, mi tekɛ kuäär mi näk nɛɛkɛ, mi tekɛ kuäär mi pen nɛɛkɛ mi̱eth, mi tekɛ kuäär mi li̱w nɛɛkɛ kɛ buɔth. Ciɛ lat Kuɔth Nhial kɛn Kuoth a lath gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö bɛ lät ti rɛw cɛ bɛ kɛ wä lat. But duŋdɛ ɣöö ci Bible a nyuɔth kɔn a jɔɔc rɛm ɣöö gua̱n jiäkni cɛ luaŋni cɛ kam kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba lät ti yiëë kɛ wi̱i̱ naath kɛ lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ba kɛ lat kɛ ciöt gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö ca wee ci ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal cua cu pal lɛ ley yɛ kɛn. Amäni ɛn kɛn nɛy ti la kua̱r wä lat kɛn ni ɣöö ɛ ŋa. Mi cät kɛ kuäär cua cu tok ni ɣöö kueth kɛn ni Kuoth kɛ lat kɛ Kuoth jɔ̱ɔ̱rɛ kɛn rɛy cieŋädɛ kɛ lät kiɛn tin jiäk go̱o̱r kɛn ɣöö bi nɛy diaal ba kɔn kulɛ inside kɛ ɣöö lät ti tɔ̱ɔ̱ni bäkɛ kɛ Kuoth ɛ Kuoth lät kä mɔ. Ciɛ gua̱n jiäkni ban mi kɔn nɛy ti kuɛn kɔn ruac Kuɔth ban yɛ cu nɛy ni jɔɔc ɛn ɣöö puth diaal kɛ kɛn bäkɛ Kuoth duŋdɛ lät diaal tin jiäk bäkɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn nɔ a liak te Kuoth tɛn a pal kɛ mi tɔt. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ ŋäcnɛ yɛ gua̱a̱r din ɛn ɣöö gɔɔydu rɛl rɔ. Thil ji̱ päär Rɛy kä ti diaal ro̱ŋni ji̱n kɛ liak kä ro̱ŋni ji̱n kɛ pal Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö nyin ji̱ ram in ci nɛ cak, nyin ji̱ ram in ci nhial kɛn li̱w cɛ cak ni kɛ nhökdu. Ji̱n kɛ rɔ Gua̱di̱n kä ci ŋɔaa diaal ci kɛ cak kɛ pär rɛy tɛth kä lɔaac rɛy nhökä. Thilɛ kɛl rɛydiɛn Gua̱di̱n mi cu lɔcdu jiɛɛk kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛ ci ŋɔak cak. Ɛ ji̱n Kuoth mi ci lɔcda waŋ kɛ dueer kɔ kɛ ɣöö ŋäci min jak nɛy kä dueer Gua̱di̱n ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ nɛy miɛt kɛ cieŋdɛ jiäk kɛ tin diaal ɛ lätdɛ. Thilɛ Kuoth mi päär kɛ ji̱ kɛ kui̱ gɔɔyädu. Kɛ Gua̱di̱n rɛy luɔkdu puc luki kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋäcnɛ jɛ. Ɛn ɣöö cäŋ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ nɛɛku cɛ kɛ tiam ko̱r bi gua̱a̱th ben. Ɛn ɣöö ce̱tkɛ min ci laar ɛn ɣöö bi raan bɛ ben kä bɛ nɛy ti ti bɛ kɛ ben luäk rɛy ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy ko̱r ɛ ci ben ɛmɛ. Ŋäth nɛy ɛn kɛɛl Gua̱di̱n ɛn ɣöö bi luäk ben rɛy ko̱r ɛn ci nɛy tiam. A liak wä ji̱ kä mal bek ba ŋɔaa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Kuoth Nhial puɔth kɔn bi Monday bɛ pek ɛnɔnɔ.